Hi everyone. Today, let's learn common vegetable vocabulary in French. Let's start. Vegetable. Légumes. Légumes. Potato. Pomme de terre. Pomme de terre. Tomato. Tomate. Tomate. Onion. Oignon. Oignon. Carrot. Carotte. Carotte. Broccoli. Brocoli. Brocoli. Cabbage. Chou. Chou. Lettuce. Laitue. Laitue. Spinach. Épinard. Épinard. Zucchini. Courgette. Courgette. Bell pepper. Poivron. Poivron. Ginger. Gingembre. Gingembre. Garlic. Ail. Ail. Green beans. Haricots verts. Haricots verts. Eggplant. Aubergine. Aubergine. Corn. Maïs. Maïs. Pumpkin. Citrouille. Citrouille. Mushroom. Champignon. Champignon. Green peas. Petit pois. Petit pois. Cauliflower. Chou-fleur. Chou-fleur. Cucumber. Concombre. Concombre. Radish. Radis. Radis. Beetroot. Betterave. Betterave. Celery. Céleri. Céleri. If this helped you, like the video and subscribe for more French lessons.